Bonswar mo bann frer ek mo bann ser. Bienvenue dans la présence de Dieu. Mo tre kontan mo retrouv zot se swar. Sa fer enn gran plezir apre merkredi dernie epi apre dimans nou zwenn nou tou a legliz. Alor, touzour mo fer bann lanons ki mo pou refer kan mo fini prese. Donk, pa bliye ki ziska nouvel ord, donk se de kilt le dimans. Donk, enn ki koumanse a 8h30 le matin, ki fini ver le 9h30, 9h45, e lot ki koumanse ver le 9h45 e ki fini ver le 10h30, 10h45, defwa mem ziska 11h. Touzour, zot amenn zot mas, zot met zot mas. Sanitizer ena a legliz, donk zot kapav sanitize zot lame, nou pran zot tanperatir, epi biensir nou mark zot nom. E par lagras de Die, ziska prezan, pa'nn gagn personn ki'nn trouve pozitif, pa'nn gagn sa bann problem la. Mersi Segner. E li bon nou pran nou bann prekosion e ki nou respekte bann protokol ki gouvernman inn deside, afin ki nou kapav kontign nou bann reynion an tout serenite, san okenn problem. Vwala. Donk, e laplipar ditan, deziem kilt la, li live. Donk, si zame ou pa gagn vinn legliz pou bann rezon, ena dimoun pa gagn vini akoz ena bebe, ena tousala, e li konpreansib, nou pa la pou ziz ou. Donk, si ou pa gagn vinn ni premie ni segon, normalman deziem la, mo dir normalman, li depann, me normalman deziem la, defwa, e si nou kapav, nou retransmet li an direk. Vwala. Donk, les nou rann gras a Die ansam. Segner, nou loue twa, nou rann twa gras, nou dir twa mersi. Mersi pou to lagras, mersi pou to bonte, mersi pou to fidelite, mersi pou to parol. Mersi pou tou seki to ete, Segner. Mersi, Segner, mersi, Zezi. Amen. Vwala. E enn verse dan Zenez. Alor, Zenez, le sapit 3, le verse 19. Alor, Die pe koz ar Adan. Li dir, "C'est à la sueur de ton visage que tu mangeras du pain, jusqu'à ce que tu retournes dans la terre d'où tu as été pris. Car tu es poussière, tu retourneras dans la poussière." Bon. Avan mo lir enn lot zistwar, enn lot verse, la, kareman, li pe koz lor Adan, bannla inn fini komet lepese, bannla inn fini fer erer, kwa, fer pese, li avek Ev. E zot lemond finn baskile, donk zot lavi finn sanze a zame, zot inn koumans trouv zot touni, e Die inn dir zot ki madam kapav anfante pou gagn douler, e misie bizin travay, swer so fron, pou li kapav manze, e tousala, sete pa leka avan. E li dir enn zafer, li dir, pousier, savedir later ki mo'nn kre twa, to pou retourn dan lapousier. Wi. Normalman, se dan bann lanterman, dan bann anterman, pardon, dan bann fineray, ki nou tann sa bann expresion la, pa forseman bann fineray kretien, parski dan bann fineray kretien, nou tou pe dir nou rezwir nou ki dimoun la inn al avek Zezi, et cetera, et cetera. Sa se enn lot deba. Me zordi, mo anvi koz lor enn zafer ki bann sertitid. Boukou dimoun kan zot konverti, e li normal ki nou anvi dekouver Bondie, li normal ki nou anvi dekouvrir bann kiksoz spiritiel, li enn zafer toutafe normal. Dan ninport ki domenn de nou lavi, enn kikenn, kan li anvi vinn dokter, li aprann lamedsinn, pli tar li vinn dokter, li spesializ li, li fer bann resers, ena bann dimoun ki vinn mem bann profeser an medsinn. Dan ninport ki domenn, bann dimoun, zot rod plis, zot sers plis, ki normal. E spiritielman osi, li normal ki nou rod bann nouvo kiksoz. Me fode pa ki, kan nou pe al rod bann nouvo kiksoz, nou bliye bann sertitid. Ofet, mo pou gagn 41 an sa lane la, e laz 26 an ki mo'nn konverti. Pratikman zame mo'nn tann enn paster koz lor lamor. Sof dan bann fineray, biensir, parski dimoun la inn mor, nou bizin koz lamor. Me toulezour dimoun mor. Aparaman, sak 6 segonn ena enn nesans ek sak 10 segonn ena enn dimoun mor. E kan mo al dan simetier, defwa kan mo al enn fineray, mo trouv tou sa dimoun ki mor la. E tou dimoun mor. Tou dimoun. Vwala enn profesi ki sertin. Se ki mwa mo pou mor, ou pou mor. Mintnan, petet li pa politikman korek kan kikenn pe pres Levanzil, li vinn devan ou, swa devan enn pilpit, swa kouma mwa la, devan ou lekran, pe vinn dir ou pou mor. Me se lastrik verite, se ki nou pou mor. Parski li dir Adan ladan, to retourn lapousier, tu es poussière, to retourn lapousier. Lesegner Zezi Kris, kan li vinn lor later, si nou lir so parkour lor later, li vini avek bann sertitid. Li vini avek bann sertitid. Zordi nou bizin rod bann lansegnman ki pe donn nou bann sertitid. Pa pe donn nou bann zafer apepre. Parski lapepre, li fer reve. Li bon a antann. Li zoli. Me larealite, li kriel. E ou kapav perdi ou lafwa parski zisteman, kan sa kriel realite la tous ou. Me realite la pa sipoze kriel kan ou konpran li. Mo kone mo pou mor enn zour, mo madam pou mor, mo zanfan pou mor, ou pou mor, mo bann kamarad pou mor. Tou dimoun mor. Prezidan mor, paster mor, senater mor, gran evanzelis mor, tou dimoun mor. Bon, Enok li vinn anleve. Me nou disparet lor later la. Nou vinn enn vag souvenir. Ena bann kiksoz reste, foto reste, anrezistreman reste, zimaz reste. Me nou mor, nou nepli la. Nou nepli la. Donk, mem dan nou legliz, nou ena sosiete de bienfezans. Mem nou dir koumsa, nou fer bann proze, et cetera. Me avan tou, se pou donn dimoun serkey, parski dimoun pou mor. Nou pou mor. Kretien mor. Seki pa kretien osi mor. Tou dimoun mor. Mo kone li pa fer plezir pou antann enn merkredi tanto, ou ti pe espere ki mo dir ou vinn milioner, ou ris, ou pwisan, ou latet e non lake, et cetera. Tousala vre, me kan ou latet e non lake, kan ou pou prospere a tou segar, kan ou en tout, je puis tout par celui qui me fortifie, tousala vre, me azout enn bout par deryer, ou pou mor. Ou pou mor. E li inkrwayab, me vre ki sa zafer nou pou mor la, li pas mal. Li sonn mal. Pourtan, boukou dimoun prepar zot lamor. Zot al kot noter, zot fer bann testaman, zot fini met zot korek, zot anrezistre bann zafer, zot fer zot bann papie. Me zot pa pans li. Zot vremem pa pans li. Alor ki se enn sertitid. Nou ena osi lasertitid ki si nou krwar an Zezi Kris, nou aksepte li kom sel Segner e Sover, e si nou viv dapre so bann komannman, nou obeir li, nou amenn enn lavi de sintete, nou repanti kan nou bizin repanti, nou ena enn sertitid osi ki apre lamor, nou pou resisite e nou pou trouv li. Sa osi se enn sertitid. Me avan sa sertitid la, ena lamor. Mintnan, kan nou pa koz lamor ditou, mo pa pe blam personn, me se enn fe, se enn konsta ki mo pe fer. Kan nou pa koz lamor ditou, se ki tou dimoun amize, tou dimoun relax. E finalman, kan le zour vien, be, tou dimoun est déconcerté. Defwa, dan le serk kretien, nou telman koz bann plan, bann proze, bann zafer ki nou pou fer. Nou pou fer sa, nou pou aranz sa, nou pou isi, nou pou al laba, nou pou fer sa, et cetera. E ki kan lamor vini, li paret inkrwayab. Sa fason nou konport nou la, nou konport nou kouma bann dimoun imortel, alor ki nou bann mortel. Nou bann mortel. Me nou ena lavi eternel an Zezi Kris si nou al dapre seki bizin fer. Ok. Mintnan nou vinn dan Matie, le sapit 17. Kot ena de sertitid ki Zezi Kris pou koze ladan. De sertitid. Nou pou lir apartir du verset, Matthieu 17, le verset 24. Lorsqu'ils arrivèrent à Capernaüm, Capernaüm se enn lavil, lorsqu'ils la, se Zezi Kris ek so bann disip, ceux qui percevaient les 2 drachmes s'adressèrent à Pierre. 2 dram, dram se te enn kas, parey kouma roupi, ero, dolar, dram se te enn kas. Et lui dirent, zot s'adresse à Pierre, Votre maître ne paie-t-il pas le didrame ? Bon, ki ete sa didrame la? Sa, se pa enn tax romin, me se enn tax zwif. Se enn tax relizie. Se enn tax ki tou dimoun bizin pey de coin, savedir de dram, pou letanp. Letanp, se pou bann sakrifikater, pou bann Farizien, et cetera, et cetera, pou bann bon dimoun, hein, bann Farizien. Samem bann dimoun la mem, sa kas la mem ki pou pey Zida pou touy Zezi. E, non, sorry, hein, avan nou lir le verse 24, nou lir le verse 23. Atann, hein. Voilà, se verse 22, sorry, hein, sorry. Pendant qu'il parcourait la Galilée, Jésus leur dit : « Le Fils de l'homme doit être livré entre les mains des hommes. Ils le feront mourir, et le troisième jour, il ressuscitera. » Ils furent profondément attristés. Apre, lerla, mo lir sa bout ki nou fek lir la. Lorsqu'ils arrivèrent à Capernaüm, ceux qui percevaient le didrame s'adressèrent à Pierre et lui dirent : « Votre maître ne paie-t-il pas le didrame ? » Wey, to bourzwa la. Koumsa, bann la pe koz sa. To bos la, Zezi Kris la, li pa peye sa kas la, li? Pierre dit : « Oui », dit-il. Et quand il fut entré dans la maison, Pierre pa sir, hein? Pierre dir wi. Kwaki Zezi Kris dan lepase inn dir rann Sezar seki apartien a Sezar, me Pierre, eski Pierre inn bien fer, inn dir wi, mo met, li pey sa de dram. Quand il fut entré dans la maison, Jésus le prévint et dit, avan li koz ar Zezi Kris, Zezi Kris atak li anplas. Que te semble, Simon ? Twa ki to dir ? Les rois de la terre, de qui perçoivent-ils des tributs ou des impôts ? De leurs fils ou des étrangers ? Enn kestion sa. Pierre dit : des étrangers. Et Jésus lui répondit : les fils en sont donc exempts. E ki Zezi Kris dir ? Mais pour ne pas les scandaliser, va à la mer, jette l'hameçon et tire le premier poisson qui viendra, ouvre-lui la bouche et tu trouveras un statère. Taler nou koz dram, statère, de dram fer enn statère. Ok? Donk, li fer enn ou kat, mo panse li fer kat, parski prends-le et donne-le-leur pour moi et pour toi. Normalman, sak Zwif ti bizin pey de dram. De. E enn statère la, dapre mwa, li kat, parski li kapav pey pou li ek pey pou Pierre. Donk, vwala. Alor, mo pwin, se ki Zezi Kris koz de sertitid. Ena de sertitid dan lavi, dimwin seki li pe dir, se ou pou bizin pey tax e ou pou bizin mor. Tou dimoun pey tax. Tou dimoun. Tou dimoun pey tax. Mintnan, zame mo'nn zwenn enn kretien ki dir mwa, frer, mo bizin repanti parski mo'nn frode lor mo tax. Se fou, hein? Enn dimoun kokin 200 roupi dan lakes so patron, zot met so foto lor lagazet, enn voler sa, lot, lot. Me enn kikenn kokin par 50 milion evazion fiskal, tann sa mo la, enn zoli mo, evazion fiskal. Il a été trouvé coupable d'évasion fiscale. Li met so kas dan enn labank o Zil Kaiman. Sa zoli pou tann, me kikenn inn kokin 200 roupi dan lakes la, li maye, li so foto lor lagazet, abitiel kriminel mem, li kwinse, li moralite sal. E lot la fer evazion fiskal. Donk, de sertitid ki ena, Zezi Kris dir zot premie sertitid la, li pou mor. Li pou mor. Li ki pou ariv li, li pou et, li dir, li pou et livre ant leme dezom. Ok? E zot pou touy li. Ofet, dan version angle, li mete, li pou et trayi. Li pou et trayi. Biensir, se Zida ki pou trayir li. Epi lerla, li pou et livre, epi li mor. Epi lerla, li vinn lor sa zafer tax la. Sa zafer tax la avek sa zafer lamor la, pre, pre. Kifer? Parski se de sertitid. Se ou pey tax. Tou dimoun pey tax. Tou dimoun pey tax. Tou dimoun. Li kapav pa met sa dan so form income tax, me kan li aste enn manze, ena tax lor la. Kan li aste enn loto, ena tax lor la. Kas la, kan li kokin, wi. Tax la, li pe peye. Kan li pe pey li an tax kokin, me li pey li. Donk, se bann sertitid de lavi ki, antan ki kretien, defwa, nou koupe de set realite par bann lansegnman ki panse fer nou krwar ki nou siperyer. Non, nou ena bann drwa, definitivman, an Zezi Kris. Nou ena lotorite, me ou pena lotorite, par exanp, pou pa pey tax, ou pey li. Ya, ou pena lotorite lor lamor. Si Die inn deside ki se ler ki ou pou ale, ou pou ale. Ou pou ale. Biensir, malerezman, nou pa gagn zwenn ou pou dir nou koumsa, me se te pa ou ler, se pa ki zistwar. Bann dimoun pou dir se te pa ou ler, me ou pa gagn letan vinn dir nou, e pa mo ler sa, mo ti korek, non, parski ou'nn fini ale. Donk, ena bann sertitid dan lavi kot nou bizin, mo dir li an kreol langaz, e nou bizin met enn serye, bann sertitid. Ena bann sertitid dan lavi, ki ou pou vieyi, ki ou bann manm vieyi, ki ou pa pou kapav galoupe kouma avan, ki ou seve vinn blan, ki ou vieyi. Me nou ena linpresion kan nou vinn kretien, sa fer vieyi la, non, ena lafors di bef, zenn lion, et cetera. Zenn lion, zenn lion, leskalie ena dimoun pa pe kapav monte. Se pa enn pese sa, se zot vieyi. Zenn lion, le lion de Juda, et cetera, et cetera. Le roi David, l'homme selon le cœur de Dieu, dan so vie zour, dan so vie zour, dan so vie zour, bann la al rod enn tifi vierz, ok, pou donn li sa saler la. Pou donn li sa saler la. Mersi Segner, zordi dan bann pei kot fer fre, ena bann sofaz. Parski si mo ena boukes, si kouma dir, sa pa, ti ankor fer sistem tradisionel, al rod enn tifi vierz, met kot enn vie bolom, li ti pou enn mare problem. Mersi Segner, ena bann sofaz, ena bann lakaz korek aster la, et cetera, et cetera. Ok? Sinon, tou dimoun, enn ta dimoun ti pou deklar pe gagn fre. Bon, David ti pe gagn fre, e bann la met sa tifi vierz la avek li, pou li gagn sa saler la. Sa ti ni li. Pa ti ena nanye d'insès, hein. Pa ti ena nanye d'insès avek lerwa ek sa tifi la. De tout fason, ou pe dir, zafer lerwa la ti telman vie, pa ti kapav fer insès isi. Ah, se sa ki ou pe panse, li telman vie lerwa la, fre li pe gagne, li pa ti kapav fer insès ar sa tifi la. Li vie. L'homme selon le cœur de Dieu, sa. Me fizikman, li inn afebli. Li pou mor la. Sertitid la. Letan li koz ar Salomon, li dir li, "E twa ki pou vinn lerwa, fer isi, fer sa." Parski li kone lamor pou vini. Li kone lamor pou vini. Nou kapav retard lamor. Ena enn lerwa, mo krwar, Ozias sa, si mo pa pe tronpe, si mo fer erer, pardonn mwa. Die fini dir to pou mor, li negosie, bat enn lakol, repanti, ta zistwar, li gagn 15 an. Kapav delay the death, me pa kapav deny the death. Ok? Li inkrwayab, me vre, ena bann sante monden pe dir, "Die today, die tomorrow, you must die." Bann la ena rezon selman. Pou zot lekontrer, non, nou tou pou mor. Se enn sertitid sa. Parey kouma nou tou pey tax. Se enn sertitid. Nou bit, mintnan, si ou pe gagn paster, si ou gagn kikenn kouma mwa, pe dir ou, ou pou mor. Be, ki ou bizin fer? Premierman, ou bizin sanz ou lavi. Si ou lavi pa korek, ou bizin sanz ou lavi. Dezieman, ou bizin panse ki ou pa pou la eternelman. Fer bann bon kiksoz, tan kapav. Ok? Fer bann bon kiksoz. Fer bann bon kiksoz. Travay lor ou sintete. Sanz ou lavi. Vinn enn exanp pou fami, pou fam, pou zanfan. Parski, apre tou, se bann la ki pou pli mazinn nou kan nou fini mor. Ok? Bann la ki pou mazinn nou. Leres dimoun, zot pou bliye ou, parski tou dimoun vini, tou dimoun ale. Ok? Mintnan, Zezi Kris, kifer li ti alez pou koz sa zafer lamor la? Kifer? Parski so mision, zisteman, se te vini pou mor, li kone li pou mor. 33 an, li kone li pou mor, pena sape ladan, li kone li. Donk, li koz sa alez, avek enn sertitid, me li dir ladan bann disip pe atriste. Si Zezi Kris, Segner de segner, Rwa de rwa, bann la inn roul ar li dan so lekol minister pandan 3 an, e letan li dir zot, zot kone, le Fils de l'homme doit être livré entre les mains des hommes. Ils le feront mourir et le troisième jour, il ressuscitera. Ils furent profondément attristés. Seki etonn mwa ladan, seki, bon, inn dir li pou mor, me dir osi ki li pou resisite lor le trwaziem zour. Me ki dir apre? Ils furent profondément attristés. Kifer zot atriste? Parski zot pa pe konsantre lor sa zafer lor trwaziem zour li pou resisite la, zot pe konsantre lor sa lamor la. Zot pe konsantre lor sa lamor la. Zot pa pe get sa zafer li pou resisite la, non, zot pe konsantre lor sa lamor la. Wi, zot pe konsantre lor la. E mo pa pe dir ki nou bizin konsantre lor lamor, me nou bizin et konsian ki lamor, li enn realite, ki mwa ek ou nou pou mor, e ki li dan nou lavantaz fer bann kiksoz, seki Die dir nou fer. Biensir, Reste la, nou tou nou ava reste apre, ansam avek Kris, nou ava zwenn li dan plas ki bizin zwenn li. Me si deza ou dan sa loptik, tou korek, mwa mo pa per nanye, mo latet e non lake, ou pena lespri de timid. Non, non, ou pena lespri de timidite, ou pena lespri de sazes, lespri tel zafer. Kan ler pou ale, lespri, mem ou pa timid, mem ou saz, ou pou ale. Dimoun saz ek dimoun insanse, zot mor. Dimoun ris e dimoun dan lapovrete, zot mor. Dimoun ki donn ladim, dimoun ki pa donn ladim, zot mor. Dimoun ki zene ou pa zene, zot mor. Mor ou pou mor. Me ki arive apre pou depann, biensir, kouma ou pe viv lor later. Lor later. Sa, li inportan. Me mo le dir ou se swar ki ena bann sertitid ki nou bizin pran an konsiderasion. Parski zordi, kifer nou an fou pa mal? Ouswa nou pe rod, kifer defwa nou pe rod bann profesi ki, sipa, mo pa kone mwa, sa pou vinn premie minis, sa pou vinn prezidan, alor ki ena enn profesi sertenn lor nou lavi, nou pou mor. Sa li sertenn. Sa li garanti. Si larepons tard, atann la. Elle s'accomplira certainement. Dimoun pran sa verse la, met sa dan tou zafer. Zot pran sa verse la dan tou zafer. Zot aste gro pwa, zot pena tempo, zot dir, si larepons tard, elle s'accomplira, gro pwa la pou vinn mou. Non, nou bizin tempo. Me sa verse la, zot pran, zot met sa dan tou. Pou mwa, sa verse la, se ti enn profesi, sa. Kot pe koz Abakik, enn profesi spesifik, presi. Mwa, pran la, non. Me enn de bann profesi ki nou sir, se ki nou pou mor. Me mintnan, ena enn lot profesi, se ki nou pou resisite, nou ena lavi eternel. Me li pou dapre seki nou fer dan nou lavi, dapre lasintete ki nou viv, dapre nou lavi spiritiel. Donk, realize ki defwa, ou negliz ou fwaye, ou negliz ou bann zanfan, parski ou pa pe konsian ki ou pou mor. Parski tou le dimans, kan ou pe al legliz, ou kan ou pe get lor internet, ou pe get sa bann paster afrikin la, sirtou, bann amerikin la, e tou va bien. Tou pou viv 150 an, 200 an, rasazie de zour. Rasazie de zour. E, mo pa pe kritik bann paster, me nou kapav, antie lemond, hein, ou kapav gete tre pe rasazie de zour. Donk, mo kapav donn nou enn lalis bann dimoun ki rasazie de zour, sa, si nou pe gete lor zour la, lor lane, mazorite pa kretien, non. Nou lexanp, sa bann dimoun ki gagn 100 an dan Moris la, sa kretien, non. Al cheke, ou gete. Apre, ena linformasion, minis sekirite sosial vinn donn gato, et cetera, et cetera, et cetera. Donk, fode pa ena sa ipokrizi la, e fode pa ena sa focus ki nou imortel. Non, nous sommes tous mortels, me selman nou ena enn Die ki pou donn nou lavi eternel. Me selman, nou bizin et konsian ki lamor, li enn realite. E depi dan Zenez, Die dir Adan, to pou retourn lapousier. To pou retourn lapousier. To pou retourn. Sa pa'nn sanze, sa. Mem kan Kris inn vini, li pa'nn sanze sa. Retourn lapousier, resisite enn lot zafer. Me sa pa'nn sanze sa. Pol, Pier, Zak, Andre, Matie, Lik, tou inn pas ladan. E, sorry, bann la inn pas ladan tre vilin. Bann la pa'nn gagn bann zoli lamor, sipa ki ete. Non, bann zafer nou tande dan legliz, wi, kan mo pare, mo pou ale. Mo krwar zot, kan mo pare, mo pou ale, nou met nou linz, nou abiye, nou relax, apre nou dir Zezi pran nou. Malerezman, nou kone li pa koumsa. Malerezman, nou kone li pa koumsa. E fode pa nou et ipokrit, parski kan nou et ipokrit, nou deklar koumadir ki nou pa pou mor zame, ou ki zame nou ler. Nou kapav ena bann swe. Nou kapav anvi viv 100 an. Nou kapav anvi viv 90 an. Nou kapav, kouma nou dir, nou anvi trouv nou zanfan, so peti zanfan, so peti zanfan. Pena okenn problem ladan. Li pa enn move konfesion, li. Me ena bann realite, ena bann dir realite ki, kitfwa, li pa pou arive. Kitfwa, li pa pou arive. Moiz ti anvi trouv later promiz, li pa resi trouv li. Anfin, li trouv li, li pa resi rantre. Pourtan, li'nn repanti, pourtan, li'nn dir Bondie pardon pou sa erer mo'nn fer, sa zafer ros la. Me li pa rantre. Donk, ena bann realite, bann kriel realite ki nou bizin vremem atard nou lor la, nou bizin pans lor la. Nou lavi pou sanze. Konbien dimoun, kan zot kone zot pre pou mor, mo pe koz dan lemond natirel la, dokter dir dan 1 an pou mor. Zot fer tou kalite fet, zot al zwenn tou kalite fami. Epi si dokter pa dir zot mor, zot pa zwenn fami la, fami la pa bon la. La, toutswit fami la inn bon. Zot manz tou manze ki zot anvi, et cetera, et cetera. Avan mo mama mor, mo rapel ti ena enn dokter sort La Réunion, li dir li, "Marie-Ange, manz seki to anvi." Biensir, mwa ki enn kretien, sa, mo briz sa parol sa dokter la. Parski dokter la inn dir koumsa, to kapav manz seki to anvi, fer twa plezir, sorti, et cetera, et cetera. Parski dokter la inn get sa. Mwa, letan mo pe gete, pa pou kapav fer nanye, et cetera, et cetera. Mo pa lager dokter, et cetera. Me mo disan pantkotis, mo disan ki mo'nn gagne pandan 20 an lansegnman. Non, nou konbat sa. Non, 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 non. Mo amenn mo apre. Donk, mo pa dir fode pa ena lafwa. Mo pa dir kouma fode nou aksepte lafatalite, sirtou anfas d'enn maladi. Nou ena lotorite, nou bizin pran li. Me lamor, li enn realite. Li enn realite. E la, mintnan, dan lemond natirel, bann la dir, profite fer sa, profite fer sa. Me nou, non. Nou, non, nou, non. Nou lager kont sertenn realite kot Kris limem, li dir li pou mor, parski li, li kone. Li, so lamor ti sertenn. Parey kouma pou nou. Sof ki li, li kone kan, kouma. Nou, nou pa konn sa. Me sa, pa sa ve dir ki li pa existe. Alor, mo frer, mo ser, petet ou pe gard deryer kas zordi. Petet ou pankor gagn sa loto nef la. Petet ou pankor gagn sa lakaz nef la. Petet ou pankor gagn sa promosion dan travay la. E petet tou le dimans ou pe rod bann verse kot promosion se Bondie ki done. Mo latet e non lake. Petet ou pe anvi gagn lakaz, lorsqu'ils habiteront de belles maisons, tel zistwar, tel zafer, tel zafer, tel zafer. Me ou kone ou kapav rat tousala si ou mor. Lakestion ki ou bizin poze, se, eski ou pre si demin ou lizie pa ouver? Si demin leker la aret bate, eski ou pre? Eski ou pre? Ou kapav vinn fer aplikasion travay, ou kapav vinn fer aplikasion loan, ou kapav vinn fini al vizit loto la, me pa bliye ki lamor se enn realite. Bann disip, zot reaksion se mem reaksion ki nou. Zot inn atriste kan zot inn tann lamor. Zot pa'nn konsantre lor rezireksion. Zot inn atriste. Pourtan, pandan 3 an, Zezi Kris inn dir zot, "Je suis le chemin, la vie, la résurrection." Inn koz larezireksion. E rapel zot, seki larezireksion, li aplik zis a Zezi Kris. Ena boukou dimoun finn resisite. Lazar, par exanp, finn resisite. Sa tifi de Zairis la finn resisite, me zot mor apre. Zot imin. Me Zezi Kris, inn gagn larezireksion, linn resisite, wi, me li se larezireksion. Li zame li pou mor. Ok? E letan li dir sa so bann disip, bann la atriste. Eski zordi ki, kan nou koze ant frer ek ser, nou pa le koz lamor parski nou pa le atriste personn? Nou pa le atriste personn. E Zezi Kris kone li pou al mor la. Li dir enn zafer ar Pier, enn lot sertitid ki bizin pey tax, me li dir Pier, "Ki to dir twa? Nou pa sipoze peye nou, parski nou bann fis de Die. Me nou peye pou pa anmerd zot." Anfet, nou pa anmerd zot kifer? Parski Zezi Kris kone li pou mor, e so lamor inportan, so lamor se te pa ninport ki lamor. Se sa lamor la mem, sa disan la bizin verse, afin ki mwa ek ou, nou pese li et pardone, nou gagn le sali. Nou lib, nou. Nou lib. Nou lib. Me nou bizin konn servi nou liberte. Donk, Zezi Kris aksepte pey sa tax tanp bann Zwif la. Hein? Dan tanp la, pou ena konplo pou touy li, me li aksepte pou li pa anmerd zot, pou li pa, an angle, mete offend them, ofans zot. Anfet, bann la ti pe anvi pa peye zot. Bann la gagn li la mem. La pe rod limem, e linn peye. E parski li kone so lamour pli inportan. E se extra, hein, Zezi Kris dir koumsa, mo pey sa tax la pou mo pa anmerd zot, pou mo pa ofans zot. Sa se zot. Se bann dimoun ki pa kone. Se pa so bann disip. Me ar so bann disip, li dir kare kare li pou mor. Li dir exakteman kouma li pou mor. An angle, li mete, e mo pou et trayi. Avan tou, li et trayi. Eski zordi ou dakor pou koz lamour ar dimoun? Ok? Eski ou koz lamour ar dimoun? Lamour extra inportan, sa. Nou ena enn move konotasion de lamour. Ok, lavi inportan. Me le fils prodigue, so papa ki dir, ton frère qui était mort. Ton frère qui était mort. Li montre sa problem lamour la, e petet si frer la zame pa ti kit lakaz la, zot pa ti pou konn sa zistwar ki ete sort dan enn bon plas, al dan enn move plas, ziska manze koson pa gagne. Ton frère qui était mort. Me listwar la aret lamem ki fer, parski ti frer la pa pou al rod sa lagratel la, li pa pou al rod sa lamerdman la, li. Linn konpran. Linn konpran kisannla so papa. Linn pre, linn pre set fwa si, mem pou gagn travay de serviter. Kifer avan li pa ti fer li? Kifer? Parski linn konn lamour. Li pa'nn konn lamour fizik, me linn konn lamour perdi so dignite, pena manze, ziska manze koson li pa pe gagne. Eski nou bizin pas dan bann letap koumsa la pou nou osi nou dir, "Ey, mem mo gagn plas serviter"? Parski zordi, personn pa anvi vinn serviter, zot tou anvi vinn bos. Zot tou anvi vinn milioner. Frer, Bondie donn nou bizin prosper, wi, me kifer to anvi vinn milioner? Parski kan to vinn milioner, inposib to vinn enn serviter. Mo pa konn okenn milioner serviter. Mo pa milioner ki serviter, hein? Non. Li enn bos, li. Li enn bos. Enn milioner pa kapav enn serviter, li. Serviter milioner pa existe. Dimoman li vinn milioner, li nepli serviter. Donk, lamour fizik, li enn realite. Mwin nou koz li, pli kan li vini, li fer nou dimal, e mwin nou koz li, li fer nou realiz lor nou lavi. Li inportan, ha, li inportan. Li inportan. Mwa la, mo gagn 41 an lane la. Bon, bann seki ena 50 an, zot dir mwa, "E to ankor zenn." Bann ki ena 60 an, zot dir mwa, "To ankor zenn." Bann seki ena 80 an, zot ankor zenn. Me selman mwa, mo ena 41 an, kan mo trouv seki 20 an la, mo dir, "Li ankor zenn." Kisannla zenn, kisannla vie, li enn kestion dapresiasion, sa. Ok? Li enn kestion, petet pou vinn minis, mo ankor zenn, 41 an, mo ankor zenn. Me pou vinn enn footballer, mo vie, mo fini, mo lepok inn pase. Pou vinn enn pilot, petet mo lepok inn pase. Donk, li depann lapresiasion, sa. Me nou tou pou ena enn zour kot sa leker la pou aret bate. Kot leker la pou aret bate, kot li pou gagn are, li pou aret bate. E nou pa pe dir sa pou dir dimoun, "E to pou mor, to pou mor." Nou pa pe dir sa pou dimoun fer seki zot anvi. Nou pe dir sa pou ki enn kretien, enn frer, enn ser ki konsian ki enn zour li pou nepli la, zisteman, li profit de sa bann zour la pou loue Bondie, pou ador Bondie, wi, se tre bien. Me pou fer kiksoz ki Bondie fer plezir. Loue Bondie, se bien, ador Bondie, se bien. Me fode pa nou negliz nou fami. Ok? E fode pa nou fer li par kontrint. Ok? Se seki Zezi Kris dir la. Pa sipoze donn sa tax la, li. Li pa pou ofans bann la. Li pa pou ofans bann la. Ena boukou kiksoz nou fer, nou pa le ofans dimoun, hein. Par exanp, si enn zenn e priye, wi, mo, zenn e priye, ah, mo pa anvi, mwa. Me mo al legliz la, mo pa kapav dir non. Nespa? Si fer nwi de priyer, e mwa, laba nou kas nou kou. Me nou al prezan. Me lom, li telman ena manier kouyonn dimoun la. A enn moman, li bliye Die, si li kouyonn Bondie. Se sa so problem. Se sa so problem. Nou ena toultan enn natir kouyonn dimoun. Mo kapav dir zis ki sa natir la, li prezan parmi bann kretien ek bann non kretien. Ti ena enn letid ti fer an Amerik, ti dir koumsa ki tre pe de diferans ant enn kretien ek enn non kretien. Tre, tre pe de diferans. Alor, Zezi Kris koz lamor, li dir mo pou mor, mo pou et trai e mo pou et resisite. Bann la tris. Bann la tris. An angle, li mete, bann la finn et devide. Ou va dir tou lenerzi zot ti ena. Defwa, nou atann enn paster ki vini, li dir nou, "Wi, frer, pena problem, wi, wi." Non, defwa, enn paster bizin dir la, wi, li sipoze koumsa, enn paster bizin dir laverite, seki Labib dir. Si to pe kokin, to pey lekonsekans. Si to dan ladilter, to pou pey lekonsekans. E ena enn ta zafer. Enn dimoun dan problem finans. E premie kestion ki, antouka par mwa, ki mo'nn trouve souvan, "Frer, eski ou donn ou ladim?" Wi, li kapav donn so ladim, me si li pe kokin sa. Si li pe kokin lakes so patron, apre li donn ladim ladan. Li pou ena problem finans. Li pou ena problem finans. Si li pe pran tou, li pe zwe lekours, li pe gambling, mo pa pe dir zwe, li pe gambling. Ena enn diferans ant zwe, mo pa pe promouvwar le jeu, me ena enn diferans ant zwe, gambling. Zwe, se enn kikenn pran 100 roupi, li zwe enn seval. Gambling, se li pran tou so lapey, li met lor enn seval. E li sote, pi li so mem zwe li. Ena enn diferans ant komet pese e viv dan lepese. Enn gran diferans. Enn gran, gran, gran diferans. Donk, lamor, li enn zafer reel. Li enn zafer reel. Mwa, mo panse ki boukou dimoun pa kontan koz lamor parski li pa plezan. Li pa plezan. Kapav enn ta dimoun mem pa pe get mwa zordi, li pe koz lamor, nou koz kas de matlo, nou koz kas, kas. Wi, Labib dir koumsa, mo vinn ris, mo vinn, enn sertitid, mo donn enn lot sertitid, ena lamor. Ena lamor. Ki pe koze, nou bizin anons labonn nouvel, labonn nouvel mem sa. Kris inn vini, li'nn mor, li'nn resisite, li'nn mor, li'nn krisifie lor lakrwa. Li form parti dan labonn nouvel sa. Labonn nouvel, se ki si to repanti, to pou korek, sa se labonn nouvel, si to repanti. Donk, li tre, tre inportan ki nou konpran ki lamor li enn realite. Lamor li enn realite. E malerezman, nou pa pans li. Nou evite. E mo'nn gagn lokazion al dan plizier fineray kot lepaster Goura fer. E souvan, lepaster Goura dir sa, sou so koreksion, biensir, lamor se enn size ki fer per. Kot konversasion la, nou evite. Nou evite. E nou pe evit enn zafer ki sir. Sir, sertin, sir, sir. Elle s'accomplira. Elle s'accomplira certainement. Elle s'accomplira certainement. Sanz pei, sanz nasionalite, fer tou kalite loperasion, fer tou kalite rezim, tou kalite dayet, tousala bon, tousala kapav soz, me personn pa sape ladan. Personn. Personn napa sa. Sur ce, les nou rann gras a Die. Segner, mo loue twa, mo rann twa gras, mo dir twa mersi. Mersi pou to parol, Segner. Mersi, mo rann twa gras. Mo loue twa pou bann dimoun ki pe ekout sa, Segner, ki zot pran sa avek enn lespri de disernman, Segner. Mersi, Segner, mersi, Zezi. Bon, nou zwenn dimans, mo redir zot, nou ena enn premie kilt 8h30 a 9h30, 9h45, epi enn lot 9h45 ziska 11h. Mo swet zot tou enn tre bonn sware, à très bientôt. God bless. Bondie kontan zot. Bye bye.